qhia nej os, thaum faus lub qhov no thiab, seb ua cas tej faus lub qhov no na, cog moos moos na, li mas txwb khi yav faus lub qhov no mas nej yuav tsum muab hmoov zeb sib coj los ua no, ib kis hmoov zeb sib, ib ntig no muaj ib kis na, qhov ib ntig, qhov ob ntig na, tab sis mas kuv puas piv txwv tias ib ntig rau nej, ib ntig no na, mas mam li muab ib tsob nploj li no, haus no rau lub qhov na, muab ib tsob nploj li no. Nploj li no na, muab txog ib ntaj no na, muab txog ib ntaj no na, muab tag tag lawm. Mas zaum no mas nej muab ib co av zoo zoo xwb, tseem av na, cov no yuav nploj lawm. Tseem av coj los txhis zoo zoo na, tseem av xwb. Thaum puv tsis puv no los mos li no, txhob tseem ua puv thiab na, mas tseem mus nqa ib qho lawm tuaj rau thiab tso, mas nej mam saib dua na. Thaum av puv puv no mas nej muab ib ntig lawm no, ib kis na, ib ntig. Nej muab tso coj los cia chaw li no, no, ib ntiab no na, mam li muab rab hlau coj los txhis cov av no ua ke no, txhis txhis no tag na, mas tsis tau puv na lub qhov. Yog leej twg paub lawm no los kuj tsis ua cas, yog tus tsis tau paub ua no mas kuv qhia na, kaib no mas nws ib kaib hiuv quam tiag tiag, zoo tiag tiag na. Txhis tau mos mos li no na. No mas nej mam rov qab khawb ib lab av saum no coj los npog cov no na. Npog no kom qhov no su zog tuaj, qhov no loj, qhov no su tuaj na. Su no na. Ua na, thaum twg cog kuv mam li qhia nej rov qab cog dua. Thaum twg cog nws muaj nws kaib cog huv si na. Thaum nej faus lub qhov mas yuav tsum ua ib yam no. Yog nej twg txawj no ces tsis ua cas, nej twg tsis txawj no mas kuv qhia na. Zaum no mas kuv yuav qhia nej los cog na. Npaj tau qos ntoo, hnub no mas npaj tau qos ntoo cog lawm. Cov av no nws twb mus tau ob tuag peb tuag li, av lwj tag lawm. Dawb mas qhia nej khawb na. Av lwj tag. No los, mam tes lub npaug no na. Txhob ua piam os, txhob ua lub npaug no tas, lub npaug no piam no tsis tau na. Cov cag no mas kom zoo mas muab de pov tseg nws mam tuaj rau cov tshiab na. Qhia nej na, nej tsis paub mas cia li, tsis paub mas saib na mas. No mas, no mas tshuaj tsw lwj na. Ua li no kom tsoov dawv nraum ne, tej txhob noj. Tshuaj tsw lwj tag tseem tshuav ib qho tshuaj thiab na, sawv daws saib os. No mas tshuaj tsw lwj. Ntub tas no los. Qhov no mas tsis yog hmoov zeb sib na, qhia sawv daws na. Sawv daws ntsia mas me ntsis zoo li hmoov zeb sib tab sis mas qhov no mas, qhov no mas lawv tias thuab muav no. Qhov no kuj tsoov kom nraum txhob noj ne tej na, thuab muav. No mas yog tshuaj lawm na. Cog li no na. Mam tsam npaug tawg thiab. Ua kom, txog kom ua kom tau noj mas txhob ntshai tes los av lawm nyuag lawm. Qhia nej no, nej txhob tsuj thiab. Tag no mas nej txhob tsuj na. Tsuj nram lub npog tawg thiab. Qaib cog kaus ntoo mos moos na ho na. Mas zaum no mam li muab av coj los ntxiv li no. Zaum no mas kam siab los kuj txhob kam zoo lawm. Ua li no, peb ua kom cov av mos mos li thiab. Ua zoo cuag no na tos uas leej twg kuj ua, kuj pheej ntshai ua tsis tau noj na, ua li thaum ua tau tsawg tsob los yuav tsawg tsob. Pem no ib tug kwj no. Kuj ua kwj li no. No mas tso kom siab li no. Ua zoo cuag no na. Zaum no mas ib nyuag tsuj no kuj tsis ntshai. Ua no tag mas nej yos ib co pas coj los txheem li no. Txheem li no na, kom ob hnub es, ob hnub es nws txav nplooj tuaj es nws thiaj li tsis qaij tsis vau. Ob hnub mas txav nplooj loj loj tuaj na, qhov no hlav zoo them, qaib ua yog ua zoo, ua tau zoo mas hlav zoo them. Mas kuv mam coj nej mus saib uas ob hnub cov hlav hlav kuv mam coj nej mus saib. Qaib ib lub hlis koj. Qhov no mas lam ví dụ muab qhov no khi tab sis mas muab tsis nqa hlua tuaj, muab no khi tạm thời thiab ua piv txwv nej saib lawm. Teeb twg mas khi khov li no ne. Ua peb tug ncej zeb cub no quav no, lub hlav loj tuaj mas nws tej tsis vau. No xwb qaib ua, ua zoo cuag no na. Na cov nplooj no mas nej phem tseg khuam dum peb daig os tej xwb na, nej phem muab txiav mus, tab sis mas tsis nqa txiab tuaj, kuv xuas tes xwb. Yog muaj txiab mas nej mam txiav xwb na, nej phem tseg peb daig yam saum no xwb. Siv zog los kuv tseg peb daig li no. Ho lub ntsis mas nej saib na, cog tag lawm tseg peb daig nplooj li no. Ho lub ntsis mas nej phem txiav li no na, tseg, txiav no, tseg ib lub pob ntawm no, ib lub hauv no. Nej phem txiav yam no, txiav ntsis mus, nej txhob khuv xim na. Nej yuav cov kaus ntoo los txog nej kuj txhob khuv xim mas nws tej hlav zoo. Yam no xwb, nej txhob khuv xim hlo mas nws hlav zoo na. Cog tag nyob no na. Ib lub hlis tom qab tuaj saib kaus mov moos lawm, saib seb hlav npaum li cas coj nej saib lawm. Pawg lug li no xwb daim teb na. Puj nrad lawm, hlav cuag no na, ib lub hlis tom qab na. Mus saib kiag ib tsob kom ze zog nej thiaj pom yam tsob no na. Na yam kuv hais na, txhos peb tus pas ua ncej zeb cub ntawm no, nws hlav zoo li no na. Nws hlav na, nej saib na, hlav ntev kawg na, nws hlav no na. Tab sis mas hlav li no twb yog tsob tsis tshua loj them na. Hlav li no hlav ntau them, tab sis mas yuav tsum muab ib co ntshua no mus thiab, txhob tseg no ntau na. Yog ua cas ho txhob tseg no ntau mas lwm hnub mam qhia nej. Yog leej twg ho nyiam thiab no ho soj qab taug lw saib kuv cov movie mus na. Hlav loj loj li no na, lwm hnub kom leej twg nyiam saib hais tias ua cas ho tseg muaj peb tug tej xwb mas lwm hnub kuv mam qhia nej na. Zaum no kuv tseg peb tug no xwb, ib, ob, peb, yam no xwb, lwm hnub nws mam loj tuaj tes mam li ho sab laj dua ib lub hlis tom qab thiab tso dua nej saib. Peb tus pas tseem nyob na, khi khov li khov, nws tsis qaij tsis qaug kiag ne. Ib yam rab no na. Ub, rab no hla loj dua. Siab li no na. Siab no na. Puag hauv no tuaj na, rab no hlav cuag no na. Yog yus ua kom raws ib yam li uas kis thuam yus mus kawm los ua ces nws hlav cuag no xwb. Yog tias nej tsis paub ua na, mas vim kam nej cog ib tog xyoo los tsob ntoo tseem nyob nws li qub na. Thiab ho tseem tshuav lwm yam ntau tsav ntau yam yom. Tso nej saib ib yam li hais txog mus ntawm mab kas. Mab kas kuj li ntawd, kuv kuj muaj ib co mab kas thiab lwm hnub nej nyiam tiag kuv mam tso nej saib na.